Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dalam rangka memperingati Hari Lanjut Usia Nasional tahun 2020, pemerintah Kota Banjarmasin menyerahkan ratusan paket sembako beserta duit tunai kepada warga lanjut usia di Aula Kantor Kecamatan Banjarmasin Selatan, baisukan Selasa 4 Agustus 2020. Dalam rangka memperingati Hari Lanjut Usia Nasional HLUN tahun 2020, pemerintah Kota Banjarmasin menyerahkan ratusan paket sembako beserta duit tunai kepada warga lanjut usia di Aula Kantor Kecamatan Banjarmasin Selatan, baisukan Selasa 4 Agustus 2020. Paket tersebut secara simbolis diserahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, didampingi Kepala Dinas Sosial Iwan Ristianto wan Camat Banjarmasin Selatan M. Yusrin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV memadahkan, paket sembako ini ditujukan kepada 150 lansia, sedangkan pembagiannya diserahkan kepada perwakilan, tujuannya untuk menghindari kerumunan warga wan mematuhi protokol kesehatan virus corona. Politisi PKS ini pun menegaskan, bubuhan penerima bantuan adalah lansia nang terdaftar di Dinas Sosial Banjarmasin wan kada mendapatkan santunan virus corona nang telah dibagikan beberapa waktu nang lalu. Menurut Ibnu Sina, masih ada beberapa program bantuan lainnya nang akan diterima lansia. Bantuan ini, ujar Ibnu Sina, diharapkan dapat membantu kebutuhan hidup sehari-hari. Sosial dalam rangkaian Hari Lansia Nasional menyerahkan bantuan sembako dan juga uang transport untuk para lansia. Memang di sini secara simbolis saja 20 orang, tapi penerimanya totalnya ada 150 orang lansia. Dan banyak sebetulnya beberapa program lain yang akan diserahkan, tetapi paling tidak ini dulu yang bisa diterima oleh para lansia. Dan para penerima ini dalam catatan Dinas Sosial, mereka ini kemarin tidak menerima yang dari bansos COVID-19, sehingga mudah-mudahan ini tepat sasaran dan saling menutupi lah beberapa, apa namanya, usulan dari RT.